Ou te fiafia foi e faatalofa atu i le paia ma le manutele o si o tatou atunuu, nei foi ua tatou feiloai i le taeao lenei o lenei aso lua, ia, le aso 6 o le masina o Me, ala maia se faaopoopoga foi nei o mea na tutupu i Samoa nei i le aso ananafi ma le po anapo, ia, e te faafofoga ai foi aua lau maimoaga. E muamua atu i tatou tala foi o le tau, i le tuuina mai o le tatou tala faamauina o le tala o le tau, o lo o faailia ai o peau mamafa lea o le a faatupulaia i sasae o Ausetalia, ma o lo o fesoasoani tele le uunaia mai o uiga malu ma le matutua o savili tuaoloa, o savili i saute i sasae, ae peitai o fetaiaiga o savili ma timuga o le Pasefika i saute e faamoemoe e aafia ai Samoa i se taimi o le aso agai i le po a nanei. Ma ua aumaia ai uiga loulouā o le tau, o peau mamafa o le ea, e i ai le vaai mamao e ono aumaia savili e faasolo ina malolosi faapea uiga souā ma le galuā o le gataifale e latalata i le faaiuga o lenei vaiaso. Mo le aso, e faasolo e auaoa timuga ma toulu vavasolo ai, ma e mamafa foi i nisi o taimi, o le a fua mai le faamalosia pea lea o fautuaga o timuga mamafa ma laufanua uma o le atunuu. O aafiaga o le a ono aliae mai i timuga mamafa i nisi o taimi e puaoa ma masesee auala i nofoaga maualuluga, ma e lolovaia nofoaga i tafatafaala e faatauau foi ina savili taimi o timuga. O le isi faamatalaga o le tatou tala o le tau, o le a maua mai lea ma faamauina e tuuina mai o le tatou ofisa o le vaai tau i Mulinuu i le itula e 5 i le afiafi a nanei. I nisi o tatou tala, o se tama faipisinisi mai le motu tele i Salafai, suafa ia Fune, Safune Tuuga Tiatia Lomiga, o se tasi o tama ua iloga lana taumafaiga i le atinaeina o lana pisinisi o le honey e pei ona gaosia i mai le motu tele i Salafai. Ua savalia ma le 10 tausaga talu ona faatino lenei atinae, ma o se tulaga molimauina le faatuputupulaia ma faalauteleina foi e ala i maketi o lo o faapena ona tuuina atu mo le faatauina. Na amata mai lenei faamoemoe po o lenei foi pisinisi na o le 10 pusa e mafai o gaosia ma faatauina, peitai ane, o lea ua savalia i le 30 le aofai o pusa ua mafai ona tuuina atu i maketi eseese po o faleoloa i totonu o le tatou atunuu o lo o faatauina ai. O se tasi nei o mataatia ua ausia i lea tama, ma o se tulaga soifua maloloina lea fofoga taumafa o lo o faatauina atu mo le mamalu tele o le atunuu. E faamautu lea tamalii i le motu tele i Salafai, o inā foi o lo o faapena ona i ai le nofoaga autu o lo o faatinoina ai lenei atinae ma lenei pisinisi, ae o lo o faatauina i nisi o nofoaga i po o totonu foi o pisinisi ma faleoloa i totonu lava o Samoa nei. I nisi o tatou tala ma le Matagaluega o Leoleo, e toafa nisi ua taofia e le Matagaluega o Leoleo e mafua mai se latou osofaiga sa faatino lea i le afioaga o Leone i Apia. Faamaonia mai e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo le Afioga Auapaau Logotino Filipo, lea na ia taua ai o le afiafi o le Aso Faraile na se mavae atu nei le faaiuga o le vaiaso na faatino ai lea osofaiga a leoleo. Na taofia mai ai nisi e toafa sa maua i le fale tonu na agai ai lea osofaiga, ma na aumaia ai ma nisi o laau malosi e le faatagaina, atoa ai ma le fualaau faasaina o le aisa, faapea le tulaga o putufana po o ulutau e le faatagaina ona faaulufale mai totonu o le atunuu. O lo o taofia nei taulelea e toafa i lalo o le vaavaaiga a leoleo e talia i le aso 26 o le masina lenei o Me, o le a tulai ai i luma o le faamasinoga. O se tasi nei o galuega faatino a le Matagaluega o Leoleo o lo o le mapu ma le malolo le faatinoina ina ia sausailia i latou o lo o faia nei soligatulafono, aemaise o le tafiesea lea o fualaau faasaina i totonu o le tatou nuu. I luma o le faamasinoga maualuga o lo o tulai ai foi nisi sa molia e le Matagaluega o Leoleo ma taofia mai nisi o latou osofaiga tusa ai ma le soli o le Tulafono. O le lapatai ma le fautuaga ua tuuina mai e le Komesina e tauala mai i le Matagaluega ua faamanatu mai ai i le atunuu e le malolo le Matagaluega e ala i le faatinoga o lana pitolaau o le tafiesea lea o fualaau faasaina ma sailia i latou o lo o faia nei soligatulafono. I nisi o tatou tala, mai le ausiisii a Samoa sa tauvā i nisi o taamilosaga, lea na faatasi atu ai nisi o tamaita, nisi o autaaalo e toalua, o le tamaitai ia Seine Stowers, faapea le alii o Magnewa William Masao, ua laausia nisi o matatia tetele. o le taamilosaga a tupulaga sa faatinoina lea i le atunuu o Beirut, lea na faaiu ma le manuia. E lua pine siliva na mauaina e le tamaitai o Seine Stowers ma le pine apamamea e tasi. A o le talavou ia Manuel Willie Masao, na ia faatuina nisi o matatia e ala i le aupaga o le 96 kalama, lea na ia sii ai ma faatuina ai nisi o matatia i le sii malolo faapea le sii malele. O nisi nei o fanau sa fai ma sui o le ausiisii a Samoa na faatasi atu i le taamilosaga tupulaga talavou o le lalolagi. O se itu taua e pei ona molimauina ia ma vaaia foi i taumafaiga a le ausiisii mai lava i le tele o taamilosaga o lo o tauva ai, o lo o tau lava le faamoemoe ma le iu manuia lea o lo o maua ai le ai o lo tatou atunuu. E i ai nisi o taamilosaga ua tapena atu ai foi le tatou ausiisii o le a faapena foi ona tauva ai aua se pine ma se ai mo le atunuu. Ma le tatou tala mulimuli, o le tausaga po o le masina lenei o le a faailogaina ai le aso fanau e se tasi o kolisi a le EFKS, lea ua faaigoaina o le Leulumoega Fou College. O le masina lenei a o alofaiva atu le atunuu po o le ekalesia mo le faailogaina o lana fonotaga tele e pei ona masani ai i aso taitasi, lea ua faufua e faataunuuina ai le aso fanau 135 talu ona faavae mai le kolisi lenei o Leulumoega Fou. O le tala o lo o faamauina o le tausaga 1890 na faatuina ai le kolisi i lona uluai igoa muamua sa faaigoaina o le Aoga Maualuga po High School, lea na faatuina i Maauga i Nuuausala. 35 o i ai le aoga i nā nofoaga, ae ina ua tuanai o le 35 tausaga na see mai le aoga ma faatuina i totonu o le Laumua i Malua. Ua 100 tausaga talu ona faavaeina le aoga i totonu o le Laumua i Malua. Ma o se tasi nei o kolisi e le fesiligia le toatele o i latou ua tumatie i le gata o galuega a le Malo, Matagaluega eseese, Faalapotopotoga Tumaoti, Pisinisi ma Kamupani, aemaise i latou ua lua aotauina po ua ofoina atu foi o latou soifua taulaga tagata i le galuega a le Atua sa fofoa ma faafailele mai totonu o le kolisi i Leulumoega Fou. Momoli atu ai foi faamanuiaga i le tatou polokalame i lea foi laumua ma le alofaiva atu mo le faamanatuina o le 135 tausaga talu ona faavae mai lenei kolisi i totonu o si o tatou atunuu. Ua taualuga o tatou polokalame e pei ona e faafofoga mai ai o totoga foi o mea na tupu, manatu le a maua se isi tatou feiloaiga le isi tatou polokalame muamua. Faasoifua ia.